APHLC Bukajaneli constituency ke parlo angkang ke damtang madijong ni phai ingko raisier ni anarlo por phai hinia por malo Japralangso bathuak lamalo APHLC atumpen mass joining program lapen 6 schedule puthak cherok tokamai ke paman pon lakha ingko rahini saru bathar APHLC committee atumpen patir piponsi 6 schedule puthak cherok tokamai lapen mass joining program deng ponlo Lason sila bangso mass joining program along saru bathar constituency committee amai phu bapuram terang hin pensi mai chari ponlo Lapen naluhi sar poaman pen kachetong dun APHLC tiripia maipu retired IAS Jai Kathar chetong dun. Anparda Rajesh Tisu kursing timung lapen anparda Martina Kathar pi. Lapen APHLC along klembang phetung chetong dun si mai RDP dun. Mai long kapre ga song pen ning ka chethe avisi aron keong inglong so phan kaiketa ke thagje phan kabor iwer Hemprega phan kilang seleda song BJP phan COC APHLC song long bang pharu se radatum chepo okdun lo Buka jan penanan terang Karbiang long live